Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil azizil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi habli minas salihin. Rabbi ja'alna muqimas salati wa min zuriyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Amma ba'd. Dumateng para alim ulama, para sesepuh, tokoh masyarakat Dusun Blimbing Sari, Desa Taman Sari ingkang kula taati, Sahibul Bait, Sahibul Hajah, Bapak Legiman dan Ibu Sugiyati beserta Ananda Ahmad Rabil, Ahmad Fatlan Hisham, ya. Ananda Fatlan Hisham ingkang dipun khitani, ingkang kula hormati, ingkang kula mulyakaken, dan insyaallah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Lan dumateng para hadirin, para hadirat, para bapak, para ibu, para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita awali kanthi ungkapan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Salatullah wa salamuhu mugi-mugi tetap katuraken ila sayyidil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Pangapunten masyarakat lingkungan mriki bahasane sing kathah napa, Pak? Medunten. Menawi medunten kula mboten saged nggih saged nik sebumi. Kula asli tiyang Jawi. Jawi Usingan paham nggih? Nggih. Blimbing Sari niku sami kali teng griya Kecamatan Blimbing Sari yang ada Bandara Banyuwangi. Alhamdulillah sapunika sampun jadi bandara internasional, nggih. Kecamatan Blimbing Sari. Tibakno teng mriki nggih wonten Dusun Blimbing Sari. Jadi kula Blimbing Sari namung teng daerah kula mawon para bapak para ibu, nggih. Alhamdulillah teng mriki Dusun Blimbing Sari, Desa Taman Sari. Para bapak, para ibu, para jamaah, para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dadu niki kula panjenengan sedaya dipun aturi Bapak Legiman lan Ibu Sugiyati dalam rangka walimatul khitan putranipun ingkang nami Fatlan Hisham, ingkang mugi-mugi kanthi barokah doa kula lan panjenengan sedaya putra ingkang nami Fatlan Hisham ingkang saat menika dipun khitani, mugi-mugi senantiasa sakdanipun khitan dipun dadosaken putra ingkang sholih, ingkang ahli takwa, ahli ibadah wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, lan dipun dadosaken putra ingkang senantiasa kagungan ilmu ingkang manfaat barokah lan berakhlakul karimah. Amin amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu,
para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Jadi terkait mengenai masalah putra, kula panjenengan iki kagungan amanah saking ngersanipun Allah ingkang ageng sanget para bapak, para ibu, para rawuh. Amanah napa niku? Amanah seorang putra, seorang anak. Maka tatkala kita ini sudah diberi amanah yang namanya putra, yang namanya anak, kewajiban orang tua tatkala sudah dikaruniai amanah putra ataupun putri oleh Allah Subhanahu wa taala, kewajiban orang tua ini sesuai yang telah didhawuhaken Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh, wa idza wulida waladun falyuhsin ismahu wa adabahu wa idza balagha falyuzawwiju fa in balagha falam yuzawwiju fa asaba isman fa innama ismuhu ala abihi. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, wajibane wong tuwek menawi kagungan putra utawi putri iki ingkang pertama dipundhawaken kali Kanjeng Nabi, falyuhsin ismahu. Yang pertama kali kita mempunyai kewajiban terhadap putra putri kita harus memberi nama dengan nama yang baik. Yogani nami jeneng teng yogani kudu sae, Pak. Keranten napa? Keranten nami niku minangka donga. Makalah Arab menerangkan alismu du'aun. Nama itu adalah sebuah untaian doa. Jari wong Jawa kulon asmo kinarya Joko. Maka tatkala kita punya anak putra maupun putri, kita beri nama yang baik. Siapapun tatkala memanggil anak kita itu berarti mendoakan baik terhadap anak kita. Dan tatkala kita memberi nama yang tidak baik terhadap putra putri kita, siapapun yang memanggil putra putri kita berarti itu sama dengan mendoakan tidak baik dengan putra putri kula panjenengan sedaya. Makane nyokani nami niku sing sae para bapak, para ibu, para jamaah, para rawuh. Nami kang apik, nami kang sae niku pundi Mbak Yai? Niku nama yang baik itu adalah nama yang baik arti dan maknanya. Aja sampai keliru. Kadang-kadang wong niki salah paham. Katone arane apik tapi maknane artine nama itu tidak baik. Itu juga tidak baik. Saya para bapak, para ibu, para rawuh, contoh enten tiyang berkeluarga suami istri. Dilalah kang wadon iki meteng, Mbak. Kang wadon meteng ingkang sehingga kang wadon iki nglahiraken lahir procot, alhamdulillah anak niki metu anak lanang. Bapak ini krana wong buduh tapi cengkal. Cengkale cara bahasane wong Indonesia niki napa, Pak? Tambeng, ngengkelan, kel makekel. Kedurane ngene nggih. Bodoh tapi cengkal, bodoh tapi ngengkelan. Lahir anak ceprot lanang, abi bapake diarani Abdus Syaiton. Diarani Abdus Syaiton. Ditakoni yang ditonggone Kang, riko duwe anak lanang kok riko arani Abdus Syaiton iku kelendikan. Dek, ojo nyek Dek, iki aran sip iki Dek. Aran Al-Qur'an iki Dek. Kadung percaya rungokno Dek, setiap isu nang masjid kadung ana wong ngaji mesti kang pertama kali kang disebut iki syaitan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bener, syaitan itu adalah lafaz Al-Qur'an, itu adalah kalimah Al-Qur'an. Tapi wong nyukani nabi ini kudu ngerti artine. Apik eleke nami yoga kula panjenengan itu dilihat dan dipandang dari makna dan artinya. Anak lanang diarani Abdus Syaiton. Abdus Syaiton itu artine budake setan, hambane setan, pengikutnya setan. Karena anak dinamakan Abdus Syaiton, masya Allah Pak Bu,
serta gede-gede anak ini nambungi luar biasa. Wah ini ambil wong tuwek luar biasa. Jaluk sepeda motor ambil bapake hingga ditukokaken Pak. Bapake itu buru-buru ditukokaken budi. Ape dipakai di bapake. Krana napa? Krana arane adu syaiton. Ikilah resikone duwe anak kadung diarani aran kang boten sae. Duduk tapi ngeket. Nih. Dilalah kersane Allah para bapak, para ibu, wong niki nggih boten duwe kapok. Dilalah pirang tahun kang wadon meteng malih, Pak. Meteng malih Bu kang wadon. Meteng malih kang nomor kali dilalah lahir procot metu lanang mani. Anak kang nomor loro. Krana wong tuwek bapake iki wong bodoh tapi cengkal, bodoh tapi ngengkelan, hingkeneng diwarai. Lahir anak lanang kang nomor loro lahir procot ambi bapake diarani Muhammad Jahannam. Wah, arane Muhammad Jahannam. Muhammad apik dilobu Jahannam kang ngedeni. Wong anak diarani Muhammad Jahannam. Wis serta gede-gede Masya Allah arane anak kang nomor loro arane Muhammad Jahannam iki Bu. Boten tau wangsul teng griyane Pak. Ben-bengi jenengane nang Palosari. Brebes, Padang Pasir, Padang Bulan, Padang apa malih teng Dewi Sari ngene. Wis pokoke padang-padangan hing tahu mulih jenengane nang Padang Pasir, nang Padang Bulan. Sebab napa? Wong anake diarani Muhammad Jahannam. Muhammad apik Jahannam ngedeni. Nikilah salah setunggalipun resiko nami kadung namine boten sae. Para bapak, para ibu, para jamaah, para rawuh, pentingnya nami terhadap putra putri kula panjenengan sedaya wonten nadham Alfiyah Ibnu Malik niku dipun terangaken. Ismun yu'ayyinul musamma mutlaqa alamuhu ka Ja'farin wa Firniqa. Ismun yu'ayyinul musamma mutlaqo. Dari kitab Alfiyah Ibnu Malik, para bapak, para ibu, para rawuh nerangaken nama itu adalah bisa menentukan status dan identitas orang yang diberi nama. Saya ulang kembali, nama itu adalah bisa menentukan status dan identitas orang yang diberi nama. Kalau contoh akan ngeten gampang-gampangan mawon Pak Bu. Bapak-bapak saumpama kisah, saumpama nih menyang kisah ten Surabaya. Dilalah nyampe ten Surabaya, dikoni kepanggil kali tiang Surabaya. Diko kenalan nabi wong Surabaya nih. Pak, kenalan monggo. Bapak siapa namanya? Nama saya Imam Solihin. Jari kenalan diko kanteng Surabaya arane Imam Solihin. Kalau memang namanya orang itu Imam Solihin, ini kira-kira agamanya orang yang bernama Imam Solihin Kristen, Hindu, nopo Islam nggak? Kristen, Hindu, nopo Islam nggak? Pasti Islam. Riko wani ngarani Imam Solihin agamanya Islam, status agamanya Islam. Napa riko tahu eruh tenggriani. Napa nanti semerat diko kali keluargane. Napa ningali diko kali KTP ini. Boten. Tapi kenapa kita berani langsung menyatakan orang yang baru kita kenal, yang jauh rumahnya di Surabaya, tapi berani kita menyatakan statusnya agama Islam karena nama bisa menentukan status dan identitas seseorang. Krono arani Imam Solihin pasti agamanya Islam. Laras nama badan. Laras nama badan. Diko menyamai pergi lagi yang lebih jauh di Jakarta para bapak ibu jamaah. Setelah jenengan nyampe ke Jakarta, jenengan kepanggih yang jalur kali. Sinten iku ya subuh, pokoknya kepanggih ketemu wong lanang loro. Ingkang jenengan tidak pernah kenal dengan orang tua itu laki-laki. Akhirnya dikoni kenalan, Pak boleh kenalan, monggo. Sampean bapak ini siapa namanya?
Yang pertama jawab, nama saya Ketut Kojo, arane Ketut Kojo. Terus yang satunya Pak, boleh kenalan siapa namanya? Nama saya Wayan Remek. Kang nomor loro arane Wayan Remek. Wong Jakarta diko kenalan, kang siji arane Ketut Kojo, kang nomor loro arane Wayan Remek. Kira-kira status agamanya orang ini Islam, Kristen, apa Hindu para bapak ibu jamaah? Hindu. Loh kok wani nyatakan Hindu? Dikon nanti seberapa KTP ini Pak? Ya enak. Boten tau roh KTP ini, hing tau roh omae, hing tau roh keluarganya, kok wani menyatakan status agamanya Hindu? Karena apa? Ismun yu'ayyidul musamma mutlaqo, karena nama bisa menentukan status dan identitas seseorang. Krono arane Wayan Remek, enten wayane Ketut Kojo, ana ketute niku mesti agamane di Hindu. Leres napa mboten? Leres napa mboten? Dan nikilah pentingnya masalah nama. Makanya Masya Allah, kewajiban yang sepah para bapak, para ibu, para jamaah, para rawuh didhawuhaken kali Kanjeng Nabi. Kang pertama, falyuhsin ismahu. Kalau kita punya anak, putra maupun putri, yang pertama kali kewajiban orang tua harus memberi nama putra putri kita dengan nama yang baik. Nama yang baik itu dilihat dari makna dan artinya. Paham para bapak ibu jamaah? Alhamdulillah, ingkang dipun khitani putra Ananda Fadlan Hisham. Wah, ini namanya saya. Fadlan itu adalah sebuah anugerah, Hisham itu yang agung, ya. Jadi Fadlan Hisham adalah anugerah yang agung. Masya Allah, luar biasa, ya. Jadi mudah-mudahan senantiasa jadi anak yang sholih. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para jamaah, para rawuh, niku ingkang pertama. Kang nomor kali Kanjeng Nabi dawuh, wa adabahu, kewajiban orang tua terhadap putra putrinya. Yang nomor dua, wa adabahu, orang tua ini punya kewajiban, dituntut oleh Allah harus mendidik, membimbing, membina putra putrinya supaya putra putrinya mempunyai adab, akhlak, budi pekerti yang baik. Masya Allah, para bapak, para ibu, para rawuh, kadung wis bahas tentang masalah akhlak, budi pekerti anak-anak kita, ini sangat penting sekali. Kanjeng Nabi dawuh, Rasulullah dawuh, manahila walidun an waladihi min adabin hasanin. Tidak ada pemberian orang tua, tidak ada warisan dari orang tua yang lebih berharga untuk putra putrinya min adabin hasanin, tinggalan warisan pemberian orang tua yang paling utama, yang paling mulia, yang paling berharga hanya satu, min adabin hasanin, adab budi pekerti, akhlak yang baik. Masya Allah, pentingnya akhlak budi pekerti ini anak-anak kula panjenengan, para bapak, para sedherek, para rawuh. Niki kula duduhi konsepe kadung kepengin duwe anak kang apik, anak kang sholih sholihah, kadung kepengin duwe anak kang berakhlakul karimah, itu ada konsepnya. Diterangkan apa mboten, Pak? Diterangkan apa mboten, Bu? Wani piro? 100, alhamdulillah. Itu dia terang ya Pak. 100 apa 1.000 Pak? Alhamdulillah. Jadi konsepnya, kalau kita kepengen punya putra putri yang berakhlakul karimah, putra putri kita itu ternyata punya guru 3. Putra putri kalau panjenengan ini ternyata gak ada guru kang kata ini 3. Siapa guru 3 ini? Yang pertama, guru putra putri kita
yang setiap hari kumpul di rumah bersama dengan putra putri kita, yang setiap hari kumpul satu rumah dengan putra putri kita. Siapa guru yang pertama itu? Tidak ada lain adalah kedua orang tuanya, bapak dan ibunya. Itu guru yang pertama. Guru yang nomor kali, yang nomor dua adalah guru putra putri kita, yang setiap hari kumpul dengan putra putri kita di jalanan, di lapangan, di sawah, di kebun. Siapa guru yang nomor dua ini? Adalah teman pergaulan dari anak putra putri kita. Guru yang nomor tiga adalah guru yang mendidik, yang mengajar, yang membina putra putri kita di tempat-tempat pendidikan, di sekolahan, di TVK, di dinia, di pondok pesantren. Itu adalah guru putra putri kita yang nomor tiga. Saat ini dibahas tunggal-tunggal para bapak para ibu ya. Yang pertama, kadung kepengin duwe anak kang apik, kang solih solihah berakhlakul karimah. Guru yang pertama ini adalah tatkala putra putri kita itu masih usia balita atau masih usia kanak-kanak. Ini yang paling bisa mewarnai tatkala putra putri kula jenengan ini umure tasik kanak-kanak. Katakan mulai umur kali tahun sampai sekolah TK, SD kelas 1 sampai kelas 4. Niki yang bisa mewarnai guru yang pertama, yaitu adalah guru yang setiap hari kumpul satu rumah dengan putra putri kita. Siapa itu? Tidak ada lain, kedua orang tuanya, bapak ibunya, kulolan panjenengan sedoyo. Kemudian para bapak para ibu, pentingnya wong tuwek dari gurune anak semasa anak kula panjenengan tasih alit niki pentingnya luar biasa. Gerakan anak yang masih kecil, usia balita atau usia kanak-kanak, anak itu tobiah, wataknya, karakternya, kepribadiannya mengikuti karakter kepribadian kedua orang tua. Saat ini kalau contoh akhirnya hubungannya wong tuwek kali anak kang mati cilik niku sami kados hubungane sapi babon kali sapi anake. Wong Tegal Sari ini enten kang rumah sapi Pak, enten kang rawati sapi Pak. Kakak. Di saat dikon duwe sapi babon duwe anak, anake mati cilik. Kadung sapi kang tasih alit, kadung tempat toman itu bahasane embeng. Kira kan kadung teng Tegal Sari mriki Pak. Sami nggih, embeng nggih, ini. Nggih. Pundi? Oh, Blimbing Sari. Oh, nggih. Tegal Sari, Taman Sari desa nggih. Oh, nggih. Blimbing Sari. Para bapak, para ibu, para rawuh, sapi babon kali sapi anakan. Anake sapi niki kadung dasare tasik statusnya tasik embeng, tasik alit. Anaknya sapi ini dimanapun selalu mengikuti induknya, selalu mengikuti babone. Babone sapi ngulon, anaknya sapi milu ngulon. Babone sapi ngetan, anaknya sapi pasti milu ngetan. Karena pedomannya anaknya sapi embeng ini adalah manut ikut nurut kali babone. Makanya nur saya para bapak, para ibu, para rawuh, kadung dikon duwe sapi babon kali anake cilik, kok sapi babone niku dikon cancang teng tengahe tegalan, anake sapi ini kok arepe rika lebokaken teng kandange. Setengah mati dikon mboten badhe saged nglebokaken anake sapi ning jero kandang. Kirine wis anake sapi iki mlebu ning jero kandang, tidak akan bisa, tidak akan mau anaknya sapi ini. Cekelan kupinge para bapak para ibu, regane ati cekelan wis kupinge anake sapi, tuntunan anake sapi iki lebok nang kandange, tidak akan
mau anak sapi ini masuk ke dalam kandangnya. Regane ati diko kepengin anake sapi iki mlebu nang kandangnya, tapi babone diko cancang nang kedalan, anake sapi diko gendong, diko lebokaken teng kandangnya. Tidak akan mau anaknya sapi ini masuk ke dalam kandangnya, masuk ke dalam kandangnya pasti akan keluar lagi. Carane kadung diko kepengin anake sapi mlebu kandang gampang para bapak, para ibu, para jamaah, para rawuh. Kendi carane babone sapi otak-otak taline dadunge tuntunan lebokno nang jero kandang, secara otomatis anak sapi yang masih kecil yang namanya embeng pasti akan masuk ke dalam kandangnya. Leres napa mboten? Leres napa mboten? Jadi anak kang tasih usia balita, masih usia anak-anak niki pedomane manut ikut nurut kalih babone. Kula panjenengan gada yoga kang tasih ali para bapak, para ibu, para rawuh nggih otomatis sami pasti mengikuti kedua orang tuanya. Apa yang dilakukan setiap hari kedua orang tuanya, itulah yang diikuti oleh anak kita. Apa yang menjadi kebiasaan kita orang tua, itulah yang menjadi karakter dan kebiasaan dari anak kita yang masih kecil. Makanya nun sewu para bapak, para ibu, para jamaah, para rawuh, niki teori tapi nyata kadung dipraktekake. Bu, ibu, ngantuk bu? Ngantuk, masya Allah. Sami kula ngantuk bu. Para bapak, para ibu, para jamaah, para rawuh, diko kok kepengin duwe anak basa kali wong tuweke iku gampang carane. Diko kepengin duwe anak basa sopan, ngomongi maturi teng tiyang sepah itu gampang carane. Aja riko omongi wis anak diko. Aja riko uwel. Jangan dimarahi, apalagi sampai dipukul karena kepingin anak kita berbicara sopan basa terhadap kita. Ojo para bapak, para ibu, para rawuh. Teorine carane gampang, kadung kepingin anak kula ndika niki ngomong basa ambi wong tuwek, carane gampang. Kalian bicarane para bapak, para ibu, para rawuh, wong tuwek iki kudu nyontoni. Dadi kudu nyontoni kadung duwe anak kira-kira umur setahun utawa umur setahun 2 bulan, kira-kira anak niki wis mulai belajar ngomong, anak niki dicontoni kang apik. Bapak ibune niki ngomong nang anake kudu basa mrimpis, basa kang apik. Dadi ngomong teng anake ku anake dibasani, Pak. Bu, anake dibasani. Ojo gengsi, ojo isin. Demi untuk kebaikan kita jangan malu, izin Mbak Yai, mosok kali anake basa wong tuwek, ojo. Demi untuk kebaikan kita tidak boleh malu. Jadi wong tuwek ini kadung duwe anak kira-kira wis mulai belajar bisa ngomong, wong tuwek iki basa teng anake. Basane ya kang apik kang mlipis, aja separuh-paruh. Basane teng anak niki. Insyaallah kadung bapak ibu iki ngomongi basa ambi anake apik, dengan kita memberi contoh yang baik terhadap anak kita, pasti tanpa kita suruh, tanpa kita pukul, tanpa kita marahi, anak-anak kita pasti akan bicaranya basa terhadap kita. Bahkan yang luar biasa, tatkala wong tuwek niki saged nyontoni bosoni teng anak-anak kadung ngomong, anak tidak hanya sekedar boso kepada orang tuanya, tidak sekedar boso terhadap bapak ibunya, pasti juga anak-anak ini juga boso terhadap sesama saudaranya. Adike boso ambi mboke, adike boso ambi kakange mboke boso ambi adike. Ini pasti karena apa? Karena guru yang pertama, kedua orang tua sudah memberi contoh yang baik, ngomongin boso ambi anak-anak. Wong napa namine Blimbing Sari kadung ngomong kali anak-anak ini boso Bu.
Nggih basa Pak? Mboten, kan separuh nggih, kan separuh mboten. Kan bener kan kira-kira nggih. Mboten, alhamdulillah. Kan jujur loh nggih. Kadang kula ngaji jamaah jujur iki masyaallah seneng dia nggih. Kan jujur nggih. Nah niki makane monggo para bapak, para ibu, para jamaah, para rawuh, guru yang pertama tatkala anak kita masih usia kecil, masih usia kanak-kanak, itu adalah kedua orang tua. Ayo anak-anak itu contohnya kan apik para bapak, para ibu, para rawuh. Alhamdulillah niki fakta teori ini sampun kula laksanakan, sampun kula praktekaken. Alhamdulillah kula kali umine anak-anak mulai awal nikah pertama pengantin baru ini pun sepakat. Kula sanjang kali umine anak-anak kadung besok duwe anak awake dewek kudu basa kang apik ambi anake, nyontoni ambi anake. Kula sepakat kali uminya anak-anak yang sehingga tatkala saya punya anak mulai pertama Bu, perempuan sekarang alhamdulillah sudah kelas 2 SMA mondok tahfidz Al-Qur'an di Asyadi di Malang, Kecamatan Pakis, sampai anak yang kedua, yang ketiga, yang keempat, alhamdulillah Bu, ini badhe yang kelima. Alhamdulillah, kula niki Bu nggih nuwun sewu yoga meh gangsal. Yoga tasik nembe gangsal, istri nembe setunggal Bu nggih. Istri nembe setunggal. Dongakno Pak nggih, mudah-mudahan kula niki ada prinsip anak banyak, istri tetap satu. Satu di sana, satu di sini. Wah, dadi pinter terus Bu. Kali tadi ini, masya Allah ini. Dan saya para bapak, para ibu, kula ini mulai duwe anak yang pertama, mulai cilik umur setahun wis mulai belajar ngomong. Kula bosoni, umine anak-anak nggih basa ibu ini kali yogane. Alhamdulillah yoga kula ini mboten pernah kula kengken basa kali wong tuweke. Bahkan yoga kula sekawan kangkun enten nembe sekawan niki, alhamdulillah niki adike basa ambi mase, adike basa ambi mboke kalih mase nggih basa kalih adike. Subhanallah, kalau keluarga sudah seperti ini, maka terciptalah keluarga yang bahagia, keluarga yang berakhlakul karimah. Wong tuweke basa ambi anake otomatis pasti basa ambi wong tuweke. Anak-anake adike basa ambi mase ambi mbake mase iki basa ambi anake. Subhanallah, saling menghargai antara satu dengan yang lain. Karena apa? Karena satu guru yang pertama, kedua orang tua ini harus benar-benar bisa memberi contoh yang baik. Alhamdulillah. Ibu guru yang pertama. Para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat, para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Terus guru kang nomor kalih niki lebih penting malih. Tatkala anak kita ini sudah mulai menginjak usia remaja, wis bahasane lulus SD sampai sak teruse, guru yang nomor 2 yang setiap hari kumpul dengan anak-anak kita di lapangan, di jalanan, di sawah, di kebun, siapa itu? Adalah teman pergaulannya anak-anak kita. Hati-hati para bapak, para ibu, para rawuh, sak niki kathah yoga bocah ingkang boten karu-karuan. Karena apa? Nomor 2 yaitu karena salah memilih guru yang nomor 2, salah memilih teman, dan salah memilih pergaulan. Nun sewu para bapak, para ibu, para rawuh, teori pergaulan, teori bertemanan, teori kekancan ini yang baik akan menjadi jelek itu persentasenya 90%, dan yang jelek menjadi baik persentasenya hanya sangat kecil, yaitu hanya 10%. Jadi teori pergaulan itu tatkala ada orang bergaul, yang satu baik, yang satu jelek, 90% yang baik akan katut menjadi jelek. Hanya 10% yang jelek akan menjadi baik. Ini terbukti para bapak, para saudara, para rawuh, kalau gambaraken ngeten, nuwun sewu. Enten es, Semarang es lagi.
Es campur kang rasane manis, kang rasane econ itu enten es campur katai sak timbul. Es campur katai sak timbul. Terus enten lengogas Bu, lengogas sak gelas. Lengogas ini katai sak gelas. Es campur katai sak timbul kali lengogas kang katai sak gelas niki tekalane dicampur kira-kira es sak timbul niki dadi lengogas, napa lengogas niki dadi es para bapak para ibu. Pasti es kang sak timbul niki dadi lengogas. Mas yo to es niki sak timbul, lengogas namung sak gelas, tapi ternyata yang baik meskipun banyak, meskipun lebih besar, ini ternyata kalah dengan yang jelek meskipun hanya satu gelas, meskipun hanya sedikit. Niki teori tiang bergaul. Makanya kadung anak diko, kang apik kaya napa mawon, tapi kadung wis salah milih guru kang nomor kalih, kadung wis keliru milih kanca pergaulan. Akhirnya anak diko pasti jadi boten sae. Makanya hati-hati para bapak, para ibu, para jamaah, para rawuh, guru kang nomor kalih dugi anak kula panjenengan kudu diperhatikan. Pergaulane anak kula panjenengan niki kudu sangat dipun perhatikan. Makanya monggo dijogo anak-anake aja sampai pergaulan ingkang boten sae. Para bapak, para ibu, para jamaah, para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Jadi niku kewajibane wong tuwek terhadap anak-anake niku kang nomor kalih kudu didik, kudu bina, kudu bimbing supaya duwe akhlak ingkang sae. Sagete sae napa mboten gurune enten 3, kang terakhir kang nomor 3 gurune iku guru kang enten teng tempat-tempat pendidikan mulai teng TK, teng tingkat SD, SMP, SMA sampai perguruan tinggi, TVI, Diniyah, pondok pesantren, kadung anak kula dika sedaya, putra putri kita semua kalau sudah dititipkan, ditempatkan di lembaga pendidikan yang guru-gurunya istiqomah, sabar telaten didik putra putri kula panjenengan, insya Allah dengan baiknya, dengan kekompakannya 3 guru ini, insya Allah putra putri kita menjadi putra putri yang baik, yang berakhlakul karimah. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para sederek, para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, itu terkait masalah putra putri kula panjenengan sedaya. Para bapak, para ibu, para jamaah, para rawuh, keranten Sahibul Bait iki nggih pesen keranten dalu niki nggih tasik masuk wonten ing bulan Rajab, bulan Isra wal Mi'raj. Saat dalu menika malam 28 bulan Rajab, Pak. Kalau ini malam 27 bulan Rajab, dalu niki malam 28 bulan Rajab. Sampun boten asing malih, bulan Rajab menika adalah bulan yang untuk memperingati temurunnya ibadah yang lebih penting, ibadah yang paling wajib, yaitu adalah ibadah sholat 5 waktu. Nun sewu Bu, sholat gangsal wekdal kadung miturut ibu-ibu wong Blimbing Sari mriki, sholat 5 waktu ini kang paling abot sholat napa Bu? Sholat subuh. Nomor kali kang abot malih sholat napa Pak? Sholat isya. Kang abot malih nomor 3 sholat napa Pak? Duhur. Terus sholat napa malih kang abot kang nomor 4 Bu? Asar. Terus sholat napa malih kang abot Bu? Sholat maghrib. Abot sedaya Pak. Kang enteng kang pundi? Kang enteng kang boten sholat Pak ya. Mula pinter wong Blimbing Sari dilawan ya. Para bapak, para sederek, para rawuh, sholat 5 waktu ini adalah sholat yang paling wajib, yang paling penting harus kita laksanakan. Lan kula panjenengan kadung saged nglampahi sholat gangsal wekdal kanthi sae, insyaallah fadilah ganjaran ini luar biasa.
Tapi sebaliknya, tatkala kita meninggalkan sholat 5 waktu, resiko dosa dan azabnya Allah juga luar biasa. Makanya khususnya bab sholat ini ajeng kula terangaken tentang masalah resikone dosane wong kang boten nglakoni sholat. Nun sewu para bapak, para ibu, para rawuh, wong ngaji iku kadung diterangaken urusan masalah ganjaran swarga tok iku malah sembrono. Karena wong ngaji ini kalau gambaraken kados wong ngombe, wong minum, ya, wong ngombe, wong minum ini kadung senengane ngombe perkara manis, iki malah resiko efek sampingnya gede. Kadung senengane ngombe manis, kadar gulane tambah, akhirnya kenging penyakit kencing manis. Wong ngombe ini kadung seneng manis, senengane ngombe es tiap dinten bro. Niki enten efek samping resikone napa? Watuk kali pilek. Corona nggih dereng niki. Napa malih para bapak, para ibu, kula panjenengan kadung nedha enak-enak tok. Nedha daging, nedha ulam enak-enakan tok. Bersiko wonten efek sampinge, tambah kolesterol, tambah darah, akhirnya duwe penyakit darah tinggi stroke. Makanya wong mangan wong ngombe ini kudu berimbang. Seneng manis ya kudu seneng pahit. Seneng enak ya kudu seneng jamu. Jamu ini pahit, tapi justru yang pahit ini bisa menyehatkan tubuh kita. Wong ngaji ini kadung diterangkan ganjaran tok, swarga tok, malah sembrono. Ya sekali-sekali harus berimbang. Ya kudu diceritani tentang masalah dosane, tentang masalah azabe Allah, tentang masalah neraka. Subhanallah, para bapak, para ibu, para rawuh, wong niki kadung boten salat gangsal wekdal, dosane iki luar biasa. Diceritakan apa boten ini? Wonten kitab Irsyadul Ibad Shahifah halaman 14 itu diterangkan. Kitab Irsyadul Ibad nggih dan dibawa. Kang Gurin jawab, Pak Yai, nopo kitab kang kertasé warnane biru nika Pak Yai? Mak, kitab warnane kertasé biru dibawa. Kula ngaji mondok mulai cilik sampai tuwek niki, kitab niku kertasé warnane namung loro. Kadung putih ya kuning. Kadung ana kitab kok kertasé warnane biru Pak, iku mboten kitab Irsyadul Ibad, tapi niku kitab 1000 mimpi kang ana gambare kucing nomere pira, gambare tekek nomere pira, kadang nomere pira. Kitab 1000 mimpi wong napa namine Blimbing Sari ini kita ada Pak? Kathah ya Allah. Kata di atas kitab serifeh itu diantar ke 1000 mimpi. Masya Allah. Para bapak, para sedherek, para rawuh, wonten kitab Irsyadul Ibad Shahifah halaman 14 itu ada sebuah hikayah, wonten sebuah cerita. Wa hukiya an ba'di salafi radhiyallahu an. Zaman rumiyin niku enten salah setunggalipun ulama salaf, bahasane ulama utawa kiai. Zaman rumiyin enten kiai Pak Bu. Kiai niki duwe embok rondo, mboke mbake niki rondo. Duwe ibu ya ibuke rondo. Krana ibuke rondo, emboke niki rondo, kang singgo ibu kali mbok niki hidup kumpul satu rumah setiap harinya. Lah kiai niki nggih pun gadah keluarga piyambak, gadah tiyang setri, gadah yoga nggih gadah griya piyambak. Suatu saat, masya Allah, para bapak, para ibu, para rawuh, emboke kiai, mbake kiai niki pulang ke rahmatullah, dipanggil ke hadirat Allah Subhanahu wa taala, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mbake kiai niki pejah ibu-ibu. Lah krana mbak kiai niki pejah, krana niki mbak kandung, dulur kandung, kang singgo kiai niki bingung, nggih kaget.
Kiai ini kepengin ngrupa korong rumah jenazah mayite Mbak ini kemudian carane supaya apik. Sampai nun sewu para bapak para ibu para rawuh di saat Mbak ini dikuburaken kiai ini minggu nyemplung ning jero kuburan kepengin noto jenazah mayite Mbak. Di saat noto rupa karo mapakaken jenazah Mbak teng lebete kuburan si kiai mboten krasa Bu kadung teng saking iki ana dompete kang sehingga dompet kang ana saking iki mboten krasa akhire cecer ning cara bahasane wong Bleming Sari mriki cecer iki apa Bu? Napa Pak? Gugur. Nggih, gugur. Bahasa Inggrisnya temebluk. Bahasa Inggrisnya temebluk. Bahasa Inggrisnya temebluk. Jadi tanpa disadari akhirnya dompet ini jatuh ke dalam kuburannya si mbaknya ini. Akhirnya setelah selesai menguburkan Mbak ini pun mantun dikuburaken nggih mantun ditalkini sedaya ingkang takziah layak nggih sampun wangsul teng griyane piyambak-piyambak termasuk kiai ini wangsul teng griyane. Subhanallah. Di saat kiai ini sampun nyampaikan griyane para bapak, para ibu, para jamaah, kiai ini pas gerayang sakit golek dompete kaget kiai ini ternyata dompet ini mboten enten. Tapi kiai ini gak ada keyakinan kadung dompet ini pasti cecer jatuh di dalam kuburan mbaknya. Yang sehingga tanpa berpikir panjang kiai ini langsung mendet pacul, langsung mendet sekrok teng kuburan mbak ini dibongkar para bapak para ibu. Mosok toh gara-gara mong dompet mawon sampai kuburan mbak ini sampai dibongkar. Ya sapa roh kadung dompet kiai itu banyak surat yang berharga. Siapa tahu kalau di dalam dompetnya sang kiai itu banyak uangnya yang berjuta-juta. Makanya kiai ini tanpa berpikir panjang langsung makom kuburan mbak ini dibongkar para bapak para saudara dikeduk. Setelah dikeduk subhanallah kiai ini cengeng Pak Bu, kiai ini cengeng bahasane Bleming Sari cengeng ini loh apa? Sami mawon cengeng ya. Cengeng ini kan bahasa Jawa kadung bahasa Indonesia nih tertegun niku kaget campur kagum niku namanya tertegun. Kadung bahasa Inggrisnya tenger niki bahasa Inggrisnya tenger. Kiai ini tenger kaget kiai ini tatkala ngeduk makom mbake apa yang terjadi, apa yang dilihat di dalam makomnya kuburannya mbaknya. Subhanallah, astagfirullahaladzim, ternyata kuburannya makom mbak ini dipenuhi oleh api. Geni iki mulat-mulat, geni iki munggal-munggal teng jerone makome kuburane mbak ini para bapak, para sedherek, para rawuh. Kiai ini kaget. Sing singgo kiai wis boten mikir mari urusan dompet, langsung kuburane mbake diuruki malih serta wis matut diuruki dirapekaken, langsung kiai iki wangsul teng griyane ibuke. Nyampe teng griyane ibuke si kiai iki nangis kalih matur teng ibuke, "Bu, pangapunten. Almarhumah mbak niku selama kumpul kali jenengan teng griya mriki Bu, setiap dinten napa ingkang dilampahi mbak almarhumah niki Bu?" Akhirnya ibu ini kita ngetik Riko takon kali masalah urusan mbak Riko almarhumah ambil Riko nangis sak bener ono parle. Akhirnya kiai ini cerita kali ibu Mbak, "Bu, pangapunten, kula niki ngeduk kuburane almarhumah mbak niki tujuane kula ajeng madosi dompet kula Bu, ternyata serta kula keduk kuburane mbak ni subhanallah teng jurone kuburanipun dipenuhi oleh api pun kathah genine mombal-mombal mulat-mulat teng jurone kuburane mbak niki Bu." Mbak ibu nangis para bapak para ibu para rawuh kang singgo ibu niki sanjang ngendika kalih putrane si kiai ini, "Iya bener Le, Mbak Riko iku setiap dinane sholat 5 waktune, tapi sholat iki waktune diakhiraken, diundur-undur, waktune wis mepet meh entek guru sholat Le."
Sholat duhur jam 2:04 almarhumah mbok riko iki guru sholat. Asar jam 5:04 guru sholat. Maghrib wis mek entek guru sholat. Isya subuh meh awan guru sholat mbak riko iki le. Kang sehingga krono mungkin setiap dinten sholat, tapi krono seneng ngunduraken ngakhiraken waktu sholatnya, ternyata oleh Allah subhanallah wallahu akbar di dalam kuburannya langsung dibakar oleh Allah. Kuburannya almarhumah mbaknya Kiai dipenuhi oleh api oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Na'udzubillahi min dzalik. Niki dosane adabe wong kang salat tapi salate diundur-undur, salate diakhiraken waktu-waktune. Subhanallah, para bapak, para ibu, para rawuh jenengan bayangaken niku azabe Allah kangge wong kang salat tapi salatnya diakhirkan waktunya. Bayangkan apalagi azabnya Allah, siksanya Allah bagi orang yang tidak sholat lima waktu. Nah kira-kira dosane wong sing sholat, dosanya orang yang tidak sholat, kira-kira diceritakan apa mboten nih? Diceritakan apa mboten nih? Siap-siap Pak Bu ya? Siap-siap. Berlanjut di dalam kitab Irsyadul Ibad Shahifah halaman 12. Kalau yang tadi halaman 14, ini adalah Shahifah halaman 12. Tengriku diterangkan para bapak, para ibu, para rawuh, zaman kaum Bani Israel, kaum Nabi Musa. Jadi Nabi Musa ini para bapak, para ibu, nggak ada kaum namanya kaum Bani Israel. Pada suatu hari, pada suatu ketika ada salah satu umat kaumnya Nabi Musa, seorang perempuan sowan teng daleme Nabi Musa. Setelah panggil kali Nabi Musa, yang sedherek matur kali Nabi Musa. Nabi Musa, kula sowan wonten dalem jenengan niki Nabi Musa, kula kepengin nyuwun petunjuk kali panjenengan Nabi Musa. Kula niki matur ngelampahi maksiat dosa kang ageng sanget Nabi Musa. Kula kepengin taubat wonten ngarsanipun Allah. Kepundi carane kula nyuwun petunjuk dosa-dosa kula niki saged disepuro kali Allah Subhanahu wa taala Nabi Musa. Nabi Musa akhirnya tangkat kali yang setri iki, wa ma zambuki hemba riko mau cerita maring lakoni maksiat dosa kang gede banget, dosa pareng enggak. Akhirnya yang setri ini cerita para bapak, para sedherek, para rawuh. Nabi Musa pangapunten ingkang kata, kula iki tiap dinten penggaweane tukang zina kula iki Nabi Musa. Bu, Ibu, tukang zina paham Bu? Tukang zina paham Pak? Tukang zina ini kadung bahasa Jawa ini adol awak. Kadung bahasa Indonesia yang menjual di diri. Kadung bahasa Inggris noknyen. Nah, bahasa Inggrisnya apa Pak? Noknyen. Paham tidak noknyen Pak? Oh, alhamdulillah. Kula niki Nabi Musa setiap dintene pendamelan kula niki tukang zina Nabi Musa, tukang noknyen kula niki Nabi Musa. Lajeng kula niki hamil bobot meteng Nabi Musa, lahir yoga Nabi Musa, krana kula niki duwe anak kang boten jelas sinten bapake, sinten ayahe Nabi Musa. Kula rumangsa izin, rumangsa malu kula Nabi Musa, kang sehingga anak kula lahir langsung kula bileh, langsung kula pateni Nabi Musa. Subhanallah, mireng ceritane wong wadon itu para bapak, para ibu, para rawuh. Nabi Musa ini langsung berjak. Nabi Musa ini langsung berjak. Bahasanya berjak mengelisah ini apa Pak? Kaget ya. Nah ini berjak itu kaget campur wedi. Nabi Musa berjak, takut Nabi Musa. Yang sehingga seketika itu langsung seorang perempuan itu diusir oleh Nabi Musa. Mbak, kalau begitu sampean harus keluar dari rumah saya ini.
sampean harus keluar dari rumah saya ini. Saya takut Mbak, jangan-jangan Allah menurunkan azab karena dosa sampean ini, yang sehingga keluarga saya kena imbasnya, juga kena azabnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, wong wadon iki diusir kali Nabi Musa, para bapak, para ibu, para jamaah, para rawuh. Seorang perempuan ini putus harapan, hatinya sudah tidak ada harapan lagi, putus harapan. Wong wadon ini nangis terus-terusan ilu dengan lemas tubuhnya. Wong wadon ini ngadeg di saat mau melangkahkan kakinya keluar dari rumahnya Nabi Musa alaihi salam, tiba-tiba turunlah malaikat Jibril alaihi salam. Malaikat Jibril mangga, para bapak, para ibu. Malaikat Jibril ini maidu dumateng Nabi Musa. Nabi Musa, kenging nopo kok enten wong kang badhe taubat, wong kang badhe nyuwun ngapura wonten ngersane Gusti Allah, kok riko tolak Nabi Musa, kok riko usir Nabi Musa. Nabi Musa ngertenono mage ana wong kang lebih elek, yang masih ada orang yang lebih jelek, dan dosa yang masih ada orang yang lebih besar dosanya dari seorang perempuan ini. Nabi Musa matur teng malaikat Jibril, sinten malaikat Jibril? Dosane kang lebih gede, kang lebih elek daripada wong wadon iki malaikat Jibril. Malaikat Jibril jawab, qala man tarakas sholata amidan muta'ammidan. Ngertenono Nabi Musa, wong kang lebih elek teko wong wadon iki Nabi Musa, wong kang dosane lebih gede teko wong wadon iki Nabi Musa, yaiku kadung ana wong kang ninggalaken salat amidan, dengan sengaja. Dia tahu kalau waktu itu waktunya manjing waktu sholat, dia ngerti kalau saat itu adalah saatnya waktu sholat, tapi dia sengaja meninggalkannya muta'ammidan. Dan dia sebenarnya juga tahu kalau sholat itu hukumnya wajib, meninggalkan sholat maksiat dosa besar, tapi dia sengaja meninggalkan sholat. Subhanallah, Masya Allah, para bapak, para ibu, para jamaah, para rawuh, kadung ono wong ninggalaken sholat lindang waktu, ternyata dosane lebih gede, lebih elek daripada wong wadon kang tukang zina, tukang loyen, duwe anak dibeleh, dipateni. Nauzubillahi min zalik. Bu, ibu, kira-kira kadung wis mireng cerita iki wedi napa mboten, Bu? Wedi napa mboten, Bu? Wedi napa mboten, Mbak? Kadung mboten wedi, mula wong Indonesia hingga wedi wong Indonesia ini. Subhanallah, Masya Allah. Nikilah resikone kadung wong ing gendeng sholat. Makanya monggo para bapak, para ibu, para jamaah, para rawuh, sakdani kula panjenengan memperingati bulan Rajab, bulan temurunnya ibadah sholat 5 waktu. Monggo sholati ditoto, sholati diistiqomahaken, sholati dilampahi kanthi sae, para bapak, para sedherek, para rawuh. Insyaallah kadung kula panjenengan saged nglakoni sholat dengan baik, tepat waktunya, sesuai dengan syarat rukunnya. Insyaallah kita akan diberi kesehatan, kekuatan zahir batinnya, kesehatan jasmani rohaninya, dan insyaallah jadi orang yang selamat dunia dan akhiratnya. Amin Allahumma amin. Sakniki pembahas tentang permasalahan yang mendunia, yaitu sebuah virus, namanya virus apa, Bu? Virus corona. Tapi apa mbak tenggali virus corona, Pak? Dan alhamdulillah luar biasa. Wong dene sari mugi-mugi krana mboten wedi virus corona ini kang wedi. Amin Allahumma amin. Cerita virus corona itu asal usulnya keluarnya itu dari negara Cina di kota Wuhan. Tapi yang aneh, tapi nyata, yang luar biasa, di Cina kota Wuhan, kenapa orang-orang muslim, orang-orang yang beragama Islam kok tidak terjangkit dengan penyakit atau virus corona? Ternyata diselidiki oleh tim medis kedokteran yang ada di Cina sana,
salah satu penyebabnya, salah satu alasannya orang-orang musyrik, orang-orang Islam yang ada di Wuhan di negara Cina sana tidak terjangkit virus corona karena setiap hari wudhu. Diteliti oleh tim medis negara Cina, ternyata menyatakan tim medis sana yaitu air wudhu bisa menolak virus corona. Subhanallah. Wudhu ini krono apa? Krono badhe nglampahi sholat. Senantiasa kalau orang ini istiqomah menjalankan sholat, dengan sendirinya istiqomah melaksanakan wudhu. Dengan kita wudhu minimal 1 hari 5 kali, insya Allah kita akan diberi kesehatan, akan dijauhkan oleh Allah dari semua penyakit, semua virus, terutama adalah virus corona. Amin Allahumma amin. Makanya monggo para bapak, para ibu, para jamaah, para rawuh, nggih salate ditata Pak Bu nggih. Salate diistiqomahaken, salate diopeni. Mugi-mugi kanthi kita bisa melaksanakan sholat 5 waktu dengan baik. Mudah-mudahan kita senantiasa diberi rahmat, diberi barokah, diberi maunah, taufik hidayah dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Dan kita doakan bersama, mudah-mudahan Bapak Legiman dan Ibu Sugiyati ingkang kagungan hajat ngitani putranipun ingkang nami Fatlan Hisham, mudah-mudahan acaranya mulai awal sampai berakhir berjalan lancar, tidak ada halangan suatu apapun. Dan khususnya putra Ananda Fatlan Hisham ingkang dipun khitani, mugi-mugi dipun dadosaken yoga ingkang sholih, ingkang ahli takwa, ahli ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala, yang beriman dan berakhlakul karimah. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lana wa li walidina wa li masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat, wa khususan ila jasadi Fatlan Hisham. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi ja'alni muqimas salati wa min zuriyati, Rabbana wa taqabbal du'a, Rabbana hab lana min azwajina wa zuriyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma salimna minal bala'i wal waba'i wal musibati wal marabi wal fitnati minasyadaidi wal mihani birahmatika ya azizu ya ghafaru ya rabbal alamin. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa bika wa nasta'inuka ala fasadin bina wa nas'aluka salaha amrina kullihi birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang dipunmuliakan Allah Subhanahu wa taala, niku ingkang saged kula sampaiaken matur nuwun pangapunten ingkang kathah apabila wonten kekhilafan lan kekeliruan. Akhirul kalam wa billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.